מיטגעהאלטן דא יעצט די בחינה אין בית מדרש, ס'איז געוועזן איבערגעפילט די בית מדרש אויבן און אונטן עד אפס קצהו, הונדערטער אידן זענען געקומען גרייט, מ'האט געלערנט גאנצעטע טעג זיך צו גרייטן צו די לעצטע בחינה אויף מסכת עירובין. ר' חאטש יהושע האט געגעבן א חיזוק פאר אידן יונגעלייט וואס האבן געמיינט אז ס'איז שווער אמאל זיך צו קענען שטעלן צו פארהער. ר' חאטש יהושע האט באוויזן אסאך וואונדערליכע זאכן וואס אנדערע לימודים האבן נישט באוויזן. צוויי וואכן צוריק האט מיך אנגערופן דער חשוב'ער מייסד און מנהל פון תורתך שעשועי, הרב ר' יצחק שווארץ זאל זיין געזונט, ער האט מיך געבעטן אז איך זאל רעדן ביים סיום בשם די חברים פון תורתך שעשועי תושבי בארא פארק. איך האב פרובירט אפצוזאגן אז איך פיל נישט אז איך בין ראוי צו דעם, איך בין טאקע נישט ראוי צו דעם, אבער ער האט זיך געבעטן אז איך זאל נישט אפזאגן, איך זאל מיך איבערטראכטן און אים געבן תשובה. איך אנהייבן מיט די באקאנטע גמרא אין מסכת שבת דף קי"ח, ואמר אביי, תיתי לי דכי חזינא צורבא מרבנן דשלי מסכתא, עבידנא יומא טבא לכולהו רבנן. איז מיר אלעמאל שווער געווען וואס איז די לשון צורבא מרבנן. רש"י ברענגט אויף א פלאץ אז צורבא מרבנן טייטשט תלמיד חכם צעיר. דאס איז וואס מ'טוט היינט אנרופן א מגיד שיעור צו א כולל אינגערמאן א בן תורה. איז מיר שווער געווען. נאר ווען א צורבא מרבנן מאכט א סיום ווערט א שמחה און מ'דארף מאכן א יומא טבא לכולהו רבנן. און וואס איז ווען א פשוט'ער בעל הבית מאכט א סיום? נישט קיין שמחה? דארף מען נישט מאכן א יומא טבא לכולהו רבנן? נאר לענינינו מיין איך די גאנצע קשיא פאנגט זיך נישט אן. ווייל אויב א איד איז זוכה און ער איז מסיים מסכתות, ובפרט אזא פארצווייגטע מסכתא ווי מסכת עירובין, אזא איד איז שוין גארנישט קיין פשוט'ער בעל הבית. דער באשעפער פארמאגט נישט אויף די וועלט חשוב'ערס און שענערס און בעסערס ווי דאס וואס א איד וואס איז עוסק בישובו של עולם במשא ומתן באמונה און ער רייסט זיך אוועק יעדעס יעדע מאל ווען ער האט א פרייע מינוט צו א שבת צו א זונטאג איז ער צוריק ביי די גמרא און ער האט א ציל צו לערנען און צו חזר'ן און צו געדענקען ש"ס. אזא איד איז גארנישט קיין פשוט'ער בעל הבית. די וועלט האט א טעות. מען רופט אים אן פשוט'ער בעל הבית, אבער אין די גמרא האט ער זיך ערליך פארדינט דעם טיטל א צורבא מרבנן. סיבה היינט נאכט און ארויסברענגען די געוואלדיגע הצלחה פונעם מסגרת תורתך שעשועי. מ'האט געבעטן איך זאל עס ארויסברענגען אויף א פערזענליכן אופן. כ'וועל עס פרובירן ארויסצוברענגען אין אפאר קורצע ווערטער, אבער כ'וועל עס ארויסברענגען באופן כללי, ואין בכלל אלא מה שבפרט. ווי באקאנט נוצט מען די דריי ווערטער עולם, שנה און נפש מגדיר צו זיין א געוויסע העכערע זאך אדער אין א פלאץ, דאס איז די בחינה פון עולם, אדער איז א זמן די בחינה פון שנה, אדער א פערזאן איז די בחינה פון נפש. מען קוקט אריין די וואך אין די סדרה איז דא זייער א פאסיגע זאך דערצו, די כהן גדול איז אריין אין קדשי קדשים יום כיפור, ס'איז געווען די העכסטע פון בחינה פון נפש, די הייליגסטע מענטש אין כלל ישראל, די הייליגסטע פלאץ פון די וועלט, קדשי קדשים, דאס איז געווען די בחינה פון די הייליגסטע, פון די העכסטע אין עולם, און די הייליגסטע זמן אין יאר, דאס איז די בחינה פון שנה. וואס וויל איך מיט דעם זאגן? תורתך שעשועי האט געמאכט א רעוואלוציע אין אלע דריי פראנטן. עולם שנה און נפש, וואס מיינט דאס? עולם מיינט דאך פלאץ. אמאל האט געקענט זיין א איד ער האט געוויסט אין דעם פלאץ אין ש"ס קען מען מיך נישט פארהערן, איך קען נאר די גרינגע מסכתות, די פאר מסכתות, געוויסע שווערע מסכתות דאס איז נישט פאר מיר, איך קען דאס נישט לערנען. תורתך שעשועי האט אראפגענומען די גדר, מ'קען זאגן ווען איז ער אריינגעקומען אין בית מדרש, ס'איז געווען זונטאג צופרי, זונטאג נאכמיטאג. פארטאגס, ביינאכט, פרייטאג צופרי, פארטאגס, פרייטאג פאר די מקווה, נאך די מקווה, שבת צופרי, פארן דאווענען, נאכן דאווענען, איך מעג אפשר זאגן אפילו אינמיטן דאווענען, ווען מ'איז געקומען האט מען געזען יונגעלייט, מען הארעוועט, מען פילעוועט, מען טוט אין מסכת עירובין, צו ס'איז געווען פאר א פארהער, נאך א פארהער, מ'איז דורך די דפים וואס מ'האט געלערנט, מ'האט געזען איין זאך, נישטא אזא זאך ווי די זמן גייט נישט אן תורתך שעשועי, די זמן לערנט מען נישט, יעדער זמן ווען האט מען געזען די אינגעלייט. 24 שעה א טאג, זיבן טעג א וואך האט מען געקענט טרעפן איינעם ביי א כולו יצא, יעדער אינגערמאן קען צו יעדער צייט ענדיגן סיי וועלכע מסכתא, דאס איז די רעוואלוציע וואס תורתך שעשועי האט געמאכט, נישט דא קיין זמן, נישט דא קיין פלאץ, נישט דא קיין מענטש וואס קען זאגן אים גייט נישט אן סיי וועלכע מסכתא און סיי וועלכע צייט. און אפילו די וואס האבן זיך נישט געשטעלט צו פארהערן, אפילו די וואס האבן זיך יא געשטעלט צו באקומען א הונדרעט, צו אפילו א זיבעציג צו ווייניגער, דאס מיינט דאך נישט אז זיי האבן נישט געענדיגט די מסכתא. פאר א יאר צוריק, פאר א האלבע יאר צוריק, פאר מ'האט אנגעהויבן מסכת עירובין, האבן די אידן נישט געהאט קיין אהנונג וואס ס'טוט זיך אין די מסכת. סאונד איז קלאר? לכאורה במחותן די תורה הקדושה. מסכת עירובין געזינגען דעם תורה הקדושה זכרנו. אלע משתתפים וואס האבן געענדיגט יעצט די גרויסע שווערע ארבעט פון מסכת עירובין זאלן זוכה זיין כסדר און כסדר אן ביז מ'וועט ענדיגן ש"ס געזונטערהייט. ס'מאנט זיך א מעשה. א קלייניקייט, דאס האב איך געהערט מיין שווער געוואוינט נאך די מלחמה אין לאנדסבערג אין דייטשלאנד, האבן זיי געדאווענט נעבעך די אלע שארית הפליטה האבן געדאווענט צוזאמען און דארט איז געווען די קראסנער רב זכרונו לברכה געווען, מיין שווער האט פארציילט אלעמאל ווי עס האט אויסגעזען. די דרשה פון קראסנער רב פאר תקיעת שופר. די דרשה האט געדויערט איין מינוט, און דער קראסנער רב האט געזאגט אזוי, ס'איז דא א מנהג ביי אידן אז פאר תקיעת שופר קלאפט מען, מען זאל אכטונג געבן אויף די קינדער זיי זאלן נישט שטערן, מען דארף נישט רופן, ס'איז נישטא קיין איין קינד, פארשטייט זיך די סערוויס וואס די וועלט האבן געמאכט, מורי ורבותי, ס'איז געווען אמאל א מנהג ווייניג אז אין בתי מדרשים צווישן מנחה און מעריב האט מען געשטערט לערנען אדער מען האט געשטערט דאווענען. מיר האבן זוכה געווען היינט בתי מדרשים באזונדער צו לערנען, די אידן די לומדי תורה זאלן נישט שטערן. בלי עין הרע. דער אייבערשטער זאגט מדוע באתי ואין איש, ווייסט מען דעם תירוץ. אויב ס'איז נישט דא קיין צען איז די פשט ס'פעלט א איינער מענטש וועלכער שאפט, מאנט, ארגאניזירט עס זאל זיין אלעמאל א מנין. דאס איז דא דער היינטיגער בעל שמחה דער איש ר' יצחק שווארץ איז יש איז דא אזעלכע בתי מדרשים והשני לו פון בארא פארק דארף מען דערמאנען ר' שיע הערשל גליק וואס זיי זענען מדוע באתי ואין איש טייערע אידן. ר' מאיר אפשר קען מען ענטפערן אז ס'איז א חילוק. הייבט מען אויף און מ'לייגט צוריק אבער ס'איז נישט געווארן קיין שינוי אין די זאך. מוז זיין שלויט רש"י דריי טפחים. אבער טאמער מאכט מען אפילו די קלענסטע הגבהה, אבער עס דרייט עס איבער, הפיכה, איז אפילו מעט א געוואלדיגע הגבהה. טייערע אידן, מסתם כאפט מען נאך א דור נאכן רעבן, רבינו יואל, רש"י איז געווען משה העמידן. אהרן הניחן. ס'איז געווארן קיין עין הרע אן איבערקערעניש. אויב ס'איז געווארן, איז זיכער תורתך שעשועי די גרעסטע אדער פון די גרעסטע גורמים אז עס האט איבערגעדרייט, איבערגעדרייט אינגעלייט, איבערגעדרייט משפחות, איבערגעדרייט בתי מדרשים, איבערגעדרייט קאנטריס, איבערגעדרייט ביזנעס. ס'איז אלץ אנדערש געווארן. ס'ווערט פארציילט אז די קאצקער רבי איז אמאל געווען ביי אן אבן העזר און האט געזען ער קוקט אין ספר בחינת עולם גאר א הייליג חקירה ספר. האט ער געזאגט אז די דאקטער האט אים פארזאגט ער טאר נישט לערנען צופיל עיון לערנט ער מער. צו רעדן דא איז דא בני תורה און ס'איז דא בעלי בתים, איך האב יעצט געהערט שיעורים כ'האב געהערט פון רב פון בארא פארק, ס'איז א מורא'דיגע התפעלות. ס'איז דא אין די משניות יכין און בועז איז דא ליקוטים ישנים ליקוטים חדשים דאכט זיך מיר הייסט עס. ער ברענגט א ווארט פון בארדיטשובער זכותו יגן עלינו. ס'איז א געוואלדיגע התחזקות און אפשר דאס מאכט אביסל געדענקען. דער הייליגער בארדיטשובער זאגט אז יעדע תנא. האט אפגעלערנט תורה הלכה כפי בחינתו אין עבודת השם. אויב ר' מאיר האלט אז דם דינא דגרמי אז מ'איז חייב, ווייל ר' מאיר איז געווען פון עולם המחשבה, נישט געווען אזוי אין עולם המעשה, אין עולם המחשבה איז גרמי א חיוב, וועגן דעם האלט ער מחשבה מוציא מידי מעשה. וועגן דעם האלט ר' מאיר אחריות לאו טעות סופר. מ'האט פארקויפט א פעלד, כ'האב נישט אריינגעשריבן כ'פארקויף עס מיט אחריות. איז דאך א טעות, ווי קען מען פארקויפן א פעלד אן א טעות? ר' מאיר האלט ס'איז לאו טעות סופר. א איד ליגט נישט אזוי אין קיין ביזנעס, ער ליגט אין אנדערע זאכן, ער קען פארגעסן. פארגעסן צו מאכן אחריות, דאס איז נישט זיין לעבן, ער האט אנדערע זאכן וואס איז זיין לעבן, איז ר' מאיר האלט אחריות לאו טעות סופר, א מענטש קען פארגעסן. ר' מאיר. ר' מאיר האלט כל השוכח דבר אחד ממשנתו, מען קען עס נישט פארשטיין, איז חייב בנפשו, לולא תורתך שעשועי אבדתי בעניי און זאגט גלייך לעולם לא אשכח דבריך כי בם חייתני, ווי לעב איך? אויב א איד ליגט נישט אזוי אין געשעפט עד כדי כך ער קען אמאל. די גמרא ביי אין עירובין ר' אלעזר בן פדת באהבתה תשקה תמיד, זאגט די גמרא איז געווען בשוק העליון, ער האט געלאזט איז געלאפן צו שוק התחתון, זאגט רש"י, געשריבן די לשון בשביל אהבתה תעשה עצמך שוגג ופתי להניח עסקך ולרוץ לדבר הלכה. פארגעס אמאל אינמיטן א געשעפט, איך קען פארגעסן, אנטלויף, ס'איז דא א חכם רעדט תורה, אוי גאט, ביסט דאך סתם געלאזט א געשעפט אינמיטן געשעפט, סימן יפה לו, נטרפה דעתו, ביסט משוגע געווארן? מפני חכמתו, ווייל ער וויל תורה, איז א סימן יפה. טאמער אבער נטרפה חכמתו, פארוואס לערנסטו נישט? איך ווייס ס'איז נישט אין די זאך, איך קען נישט איבערלאזן קיין געשעפט קיינמאל, איז חלילה נישט קיין אזא סימן יפה. איז ממילא מען קומט זיך דא אהער, בעלי בתישע אידן, וואס איז די מידה כנגד מידה? ער פארגעסט א געשעפט ווייל ער וויל תורה? ער פארגעסט פון געשעפט ווייל ער וויל תורה, די מידה כנגד מידה איז לכאורה ער פארגעסט נישט דאס לערנען, דאס לערנען בלייבט ביי אים, לויט מגרסת סייעתא דשמיא, טאמער א אינגערמאן פארשטייט ער קומט אהיים אנדערע פלענער, האט אנדערע השגות אין שטוב, ער זיצט ער מאכט א טעלעפאן וועגן אנדערע זאכן ווי ביז יעצט, און די אנדערע טעלעפאן אינטערעסירט אים נישט יעצט. וואס זעהט די שטוב? וואס זעהט ער? ס'איז נישט קיין געמאכטע זאך, ער לעבט נישט דארט, דארט איז נישט זיין גאנץ לעבן, ווי שטייט היינטיגע פרשה וחי בהם, לייג אריין דיין גאנצע חיות אריין אין די תורה, איז טייערע אינגעלייט, איך ווייס נישט צו די גאנצע עולם דא זענען בעלי סיום, אדער ס'איז דא אפאר פרישע, לאמיר זיי אינווייטן. לאמיר זיי אריינברענגען אין געשעפט. מען זאגט יעדן כסדר ביים דאווענען יראו השם קדושיו כי אין מחסור לריק. פרעגט דער בריסקער רב, זיי בעטן שכר פאר לערנען? זיי בעטן שכר פאר שתדלנות, מען האט געטון פאר תורה, מען האט געמאכט מען זאל קענען לערנען תורה, זאל האבן געלט, זאל האבן באקוועמליכקייט, א דירה, א הויז, אפילו א לייברערי געגעבן, אלץ געגעבן. וואס פרעגסטו ווי בכם יגיד זוי זאגט אזא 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 ווי הייסט עס דא א עידזשענט גייט און פארקויפט א סחורה זאגט ער די סחורה איז געוואלדיג גוט עס גוט זומער ס'גוט ווינטער ס'גוט פרעגט ער דו האסט עס אמאל אנגעטוהן זאגט ער ניין גיי געזונטערהייט מיט די סחורה די מאכל איז געשמאק און ס'איז געזונט און ס'האט אזא געשמאק. האסט עס טועם געווען? וואס איז דו זאגסט דו האסט פארקויפט תורה דו האסט עס קיינמאל נישט טועם געווען? ווי קען א טאטע זאגן א קינד וועסט נישט לערנען וועט דאך גארנישט וואקסן פון דיר, אוי די תורה איז אזוי געשמאק, די תורה איז אזוי זיס, נחמדים מזוהב מבשר, אזוי גוט און אזוי געשמאק, זאגט דער טאטע דו האסט עס טועם געווען? אבער טעמי עסט עס טועם זיין, עסטו זעהן די געוואלדיגקייט, עסטו קענען ממילא האבן א געוואלדיגע השפעה. אין א בית מדרש קלים איז ל' פרקים, נזיקין איז ל' פרקים, ווערט זיין לערנען. דער חכם זאגט, אז שתי הלכות היום, שתי הלכות למחר, הני מילי זאגט די גמרא לא, מילתא דלא רמיא ליה. אבער ווען מען פארהערט זיך, מען נעמט בחינות, און ס'מילתא דרמיא ליה איז אפילו טובא. ביי עדות איז דא א דין עדות שאתה יכול להזימה נישט קיין עדות זאגט רש"י די טעם איז פארוואס. ס'דארף זיין פאר די אלע וואס ווילן אריינקומען און דא דזשוינען. און א קליינע נייע טייטש. איך וויל זאגן נאך א ווארט. אלע געדענקן די גמרא אין ראשונים כמלאכים מ'האט געליינט שבת אנו כבני אדם הם כבני אדם אנו כחמורים ולא כחמורים אלא כבני אדם אסאך פשטים. די באוויסטע פשט איז פון חוות דעת. אויב אונז האלטן ראשונים זענען מלאכים זענען אונז מענטשן. אויב האלט מען זיי זענען מענטשן זענען אונז כחמורים. אפשר קען מען זאגן פארקערט. חלילה. אפשר פארקערט. יונגעלייט, אידן וואס זיצן. מ'האט ענק פארציילט פון ענקערע גרויסע גרויסע עלטער עלטער זיידעס וואס זייער לעבן האט. אויף תערובת חמץ שטייט אין פקודיך אז ער האט א קבלה פון סוף ווי ער האט זיך פארלוירן האט זיך דאן מיט יענעם צעטל, ער האט א קבלה פון מרבותיו אז אויף דער זאך האסט א תנאי, א מענטש ווערט פריער וואס דו ווייסט רבונו של עולם איך וויל אנדערש אבער טאטע אין הימל. וואס איז די כוונה פון די אינגעלייט וואס שמועסן זיך אפ מיט תורתך שעשועי? זאגט מיר, וואס האט איינער אינזין? ער האט גארנישט אינזין. ווי טייטשן קדמונים, אחת שאלתי מאת השם וואס אותה אבקש, דאס מיינט, יעדע זאך האט דער מענטש א מטרה, פארוואס וויל איך געלט? כדי איך זאל קענען בוגד די קענען כדי איך קענען וואוינען, פארוואס דארף איך? אלץ האט א טעם. יעדע זאך בקשה איז דא איין בקשה וואס האט קיין שום טעם, נאר אותה אבקש, דאס וויל איך. איך וויל נישט צוליב עפעס, כ'האב נישט קיין טעם. די אידן דא זאגן א טעם, רבונו של עולם איך וויל קענען דיין תורה. רבונו של עולם איך וויל זיין יודע שמך, רבונו של עולם איך וויל וויסן וואס טוט זיך אין עירובין און פסחים און די אלע מסכתות וואס איך האב קיינמאל נישט אנגערירט און נישט גערירט, איך פארהער מיך אויף דעם, פארוואס? איך וויל עס וויסן, האב נישט קיין שום זיך אין זין עפעס אנדערש, רבונו של עולם איך וויל א תורה'דיגע שטוב. איך וויל תורה'דיגע קינדער, איך וויל טראכטן תורה'דיג ביי יעדע זאך. ווי ברענגט די זוהר הקדוש אז א תלמיד חכם טוט א מצוה, איז די מצוה אויך עפעס אנדערש, אין עבירה מכפר, אפילו מצוה פון א תלמיד חכם, נישט נאר תורה. וואס וויל ער? ער האט גארנישט קיין שום חשבונות. דא אנדערע וואס לולא תורתך שעשועי וואלט זיך נישט געהאט קיין געלט אויף פסח אזוי ווייטער די באן איך גלייב נישט מען געט אזויפיל געלט אז זאל זיין דארט די טייטש איך גלייב נישט איז דא עפעס ערגעץ ווי טאטע אין הימל געוואלד אזעלכע טייערע אידן וואס אפשר מיינט מען יא אביסל לשמה איך מיין אביסל זאך נישט פון לשמה טייערע אינגעלייט רבותי יהא רעוא קדמך. דספתח לבאי באורייתא, שפעטער ותשלם משלמי דלבאי. רבונו של עולם, טאמער נישט ספתח לבאי באורייתא, ענטפער נישט וואס איך בעט, ווער ווייסט ווי איך האב אלס בעטן. עס מיר געבן אביסל א תורה, א מסכתא, דעמאלטס געב ותשלם משלמי דלבאי. וויפיל גמרות איז דא וואס מ'האט חלילה מ'גייט יעצט לערנען פסחים אז לא ליפתח חומש באותניה דתליסר נהגי ארביסר ווייל דילמא משכי ליה לשמעתיה וויפיל האבן געקומען צו די גמרא ווייל קיינמאל נישט געהאט דעם פראבלעם היי יאר האבן מיר א פראבלעם דילמא משכי ליה לשמעתיה נייע שבת א תורה'דיגע לעבן א נייע לעבן פאר די חד גדיא. וועט זיין ביי א סדר, וועט מען זינגען דא א נייעם ניגון, נאך שלשה עשר מי יודע, עשרים מי יודע, און מ'וועט קענען זינגען מיט די שטוב, עשרים אני יודע, עשרים דפים חדשים מכל החדשים. אשריכם וואס האט עטס אויפגעהויבן די וועלט, מ'האט נישט אויפגעהויבן נאר זיך. אשריכם ר' יצחק און ר' שיע העשל. אשריכם דא אלע דארף מען זאגן שכוח די ערשטע פארן רבי'ן וואס האט געמאכט א תנופה איבערגעדרייט די וועלט. און ס'פארשטייט זיך אז די אלע זאכן איז א גוטע הכנה, מ'האט נישט גערעדט צופיל אויף פסח און די שלושים יום ווייל יעדער גייט לערנען פסחים ס'איז א שאד איך זאל רעדן. מ'זאל האבן א לעכטיגן יום טוב. רבי שמעון זאגט נאך א זאך, שלא התירו לך אלא משום שבות, די משנה איז נישט מסביר וואס דאס מיינט, די גמרא הייבט אן דא מסביר זיין וואס רבי שמעון וויל דא זאגן אין די משנה. רבי שמעון אומר רבי שמעון היכי קאי פרעגט די גמרא וואס אויף ווי גייט ארויף רבי שמעון די קומט נישט אריין אין די משנה די פאר שורות, ענטפערט די גמרא התם קאי ס'גייט ארויף דארט דתנן וואס איז געווען אין נ"ב עמוד ב'. דעם סוף פערטע פרק איז דא א משנה, די מענטשן וואס גייען ארויס פון שטאט און פארטראכטן זיך און קוקן נישט אויפן סימן, גייען ארויס ווייטער, און כדי זיי זאלן נישט נכשל ווערן מיט חילול שבת, און אנקומען זיי נאך צוריק אויך, זענען צוויי מאל נכשל מיט חילול שבת, האט מען אריינגעלייגט דעם סימן אביסל פריער, כדי אז די וואס זענען זיך גייען ארויס זאלן זיך טועה זאלן נישט נכשל ווערן, די אנדערע פשט זאגט רש"י אז. גאר א שיינע פשט וויאזוי ס'קומט אויס פונקטליך פופצן אמות, ווייל אזוי ווי אונז ווייסן רש"י, די לעצטע רש"י כשעורה דאית לה חיוב חטאת במדינה גזירה שמא יקשרו כשעורה שקיימא, און דאס האב איך מורא אז עס קומט א חיוב חטאת, הדרן עלך המוציא תפילין זיצן מסכת עירובין. טובו בקודש מעל עשרי, ימליך שבלי שמלכיסה וגבורה ויחד וגבורה וגבורה משיחי, יעד ומעשה וחי לכל בית ישראל, והגבורה מחשבה ויספור ישראל ומסעשי. און נאכדעם זיך כסדר נאכגעפרעגט וויאזוי ס'לערנט זיך און וויאזוי ס'פארהערט זיך. איך גלייב אז איך בין נישט די איינציגסטע צווישן די מסיימים דא היינט נאכט וועלכע האבן ערגעץ וואו אינמיטן פון לערנען די מסכת עירובין געטראכט אז מ'גייט נישט קענען נעמען די בחינה היינט נאכט אדער איך בין נאכנישט גרייט. צי ס'איז ביי די סוגיא פון חצי קטנה כנגד גדולה, צי ס'איז ביי די אלול גבוה עשרה למטה מעשרה, צי ס'איז ביי די זה ושלשול וזה בזריקה, יעדע זאך מיט זיין סוגיא. ס'איז געווען אן עבודה קשה, מ'האט אפשר אפילו געקענט זאגן א מרה, קענען דורכאקערן די הייליגע משנה, אור לארבעה עשר, די נאכט פון ארבעה עשר בודקין את החמץ און בודק את החמץ לאור הנר. נישט אפשטעלן, עס קען צומאל זייער גוט, סארא כוחות ער האט אריינגעלייגט. איבעראל ס'האבן זיך אנגעשלאסן דערין הונדערטער מענטשן למעלה מן המשוער, ס'איז די ימצאו בשנה אין מאה שערים הונדרעט מאל מער, ער איז דער ריכטיגער זקל און מזכה את הרבים, מזכה את הרבים איז ראשי תיבות מאה, דער אייבערשטער זאל העלפן ער זאל שטענדיג האבן די מאה'לע אין טאש, ער זאל קענען ווייטער אויפטוהן להגדיל תורה אדירה ולהרחיב גבול הקדושה, און מען וואלט בעטן ר' יצחק שווארץ זאל ארויפקומען רעדן. ברשות דעם רבי'ן זאל זיין געזונט רבנים ותלמידיהם, ברשות כל הקהל הקודש הזה, אלע חשוב'ע חברים פון אונזער חבורה. ברוך המקום ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. מיט גרויס התרגשות ושמחת התורה הייבן מיר אן מיט א שבח והודאה פארן רבונו של עולם, אז מיר זענען נאך צוזאמגעקומען צום סיום פון מסכת עירובין, די דריטע מסכתא וואס מ'האט געלערנט אין אונזער חבורה חתרתך שעשועי. מיט ווייניגער ווי אנדערהאלבן יאר צוריק ווען מ'איז געשטאנען ביים אנהייב מסכת ברכות, האבן זיך ממש נישט גע'חלומ'ט אז ערב פסח תשע"ד וועלן מיר זיצן צוזאמען קרוב צו צוויי הכל השם אלקינו אנחנו מודים לך, און מיר קוקן ארויס מיט א תפילה אויף ווייטער, כן יעזרנו להתחיל מסכתות אחרות ולסיימן. צוריק וואס איז דורכגעגאנגען די לעצטע פאר חדשים זייט ראש חודש כסלו, בלייבט מען ממש שטיין. ס'איז שווער אפילו צו טרעפן די ריכטיגע ווערטער, עס קוקט אויס אומגלויבליך. אונז האמיר באוויזן דורכצולערנען 105 שווערע בלעטער גמרא אין מסכת עירובין. ביי רוב מענטשן איז דאס געווען דאס ערשטע מאל וואס זיי האבן געלערנט די מסכתא. ביז היינט האט מען געוואוסט מסכתא שרייען מיר אלע אויס בקול רם, דעתן עלך מסכת עירובין. מסכת עירובין באלאנגט אויך פאר אונז בני בעלי בתים. מיר האבן זיך געפלאגט אין די מסכת עירובין, מיר האבן געהארוועט אין די בעטן מיר די מסכתא דעתך דעתך עלן אז די מסכתא זאל ממליץ זיין אויף אונז אז לא תתנשי מינן לא בעלמא דין ולא בעלמא דאתי. ס'איז באקאנט דעם כלל וואס שטייט אין תיקוני זוהר דעם רמז פון עני אז עירובין איז פון די דריי שווערע מסכתות. היינט קען מען זאגן רואיג בדרך מליצה, לולא תורתך שעשועי אז אבדתי בעניי, ווען נישט די חבורה פון תורתך שעשועי וואלט געווען אז אבדתי בעניי, מען וואלט ווען מורא געהאט פון דעם רמז פון עני, אבער דער גאנצער ציבור דא איז בייגעקומען מיט דעם נסיון העוני, מ'האט ברוך השם דערלעבט דורכצולערנען די גאנצע מסכת אין דעם זאל האבן מיר געזאגט אסאך. כ'האב קיינמאל דעם ווינטער נישט פארטאגס קיין פארטאגס, נישט א חילוק ווען כ'האב מיך געלייגט, מען נוצט אויס יעדע מינוט צום לערנען, ס'איז דא א געוואלדיגע דיבוק חברים, יעדן טויש אין סקעזשול טראכט מען וואס וועט מען לערנען, ווען וועט מען משלים זיין, האט מען אינזין דאס לערנען, וועלכע גמרא דארף מען מיטנעמען, ווי אזוי וועל איך ממשיך זיין מיט לערנען מיטן חבר, סיי ווי, ווי וועל איך נעמען די בחינה. במשך די לעצטע צוויי יאר איז פארגעקומען נסיעות קיין ליזענסק, וואס ביידע זענען פונקט אויסגעפאלן אין די וואך פון די בחינה, אין די זעלבע צייט איז אויך פארגעקומען דעם רבינ'ס נסיעה קיין ארץ ישראל. ס'איז געווען א ריכטיגע קידוש השם וויאזוי די אידן פון די חבורה האבן זיך געגרייט צו די נסיעה. מען איז געווען פארנומען צו שאפן גמרות, מען האט געוואלט זיצן אויפן פליגער נאר נעבן די חברותא צו קענען חזר'ן אויפן וועג, מען איז געווען פארנומען ווי מ'וועט נעמען די בחינה, אלע אנדערע אידן וואס זענען געווען אויף די נסיעות האבן באוואונדערט וואס דאס מיינט א חבר אין אונזער חבורה. יענעם מאנטאג נאכט א טאג נאך די בחינה. בין איך געפארן פון ירושלים קיין צפת א וועג פון דריי שעה צו די מקומות הקדושים. מ'איז געגאנגען שלאפן די נאכט פארדעם דריי פירע פאר צופרי, אונז זענען געפארן עטליכע בעל בתים חברים אין די חבורה פון דאהי. דער דרייווער א אינגערמאן איז געווען אויסגעמוטשעט, נאך א קורצע צייט פארן האט ער באשלאסן ער קען נישט ווייטער פארן ער איז איבערגעמידעט, האבן מיר צווישן זיך די חברים פון תורתך שעשועי אנגעפאנגן איבערצוגיין אויסעווענדיג די לעצטע צוואנציג בלאט בעל פה, מען האט געלעבט אין לערנען און די גאנצע מידיקייט איז פארגעסן געווארן ביז מען איז אנגעקומען קיין צפת. איז געזעצן א בחור און צוזאמען מיט אונז א לומד פון א לומדישע ישיבה אין ארץ ישראל, קומט אן אויף צפת זאגט ער מיר, איך גלייב נישט וואס כ'האב געזען, אז ס'עקזיסטירט אזא זאך, אינגעלייט בעלי בתים פון אמעריקא ארבעטער זאלן ליגן און לערנען קענען אזויפיל בלעטער בעל פה. עס איז באקאנט דאס ווארט די זיידע זכרונו לברכה ישמח משה פרשת תצוה איז מסביר דאס ענין ס'איז געווען א בית מקדש הונדערטער יארן און ס'איז חרוב געווארן און ס'איז נישטא מער כאילו לא היה איז ער דאס מסביר מיט א משל איינער האט אנגעבויט א ביימל ס'איז געשטאנען א שטיקל צייט האט עס אויסגעריסן נאכדעם האט ער אנגעפלאנצט אויפן זעלבן פלאץ א צווייטע ביימל. און האט עס אויכעט אויסגעריסן, דער וואס ס'קוקט אים אן און זאגט איך פארשטיי נישט, דו פלאנצט אן, דו רייסט אויס, האט ער מיך דיר מסביר זיין, די ערד איז דא איז א מאגערע ערד און דאס א טייערע נטיעה, ס'וואקסט נישט אזוי פשוט, איך מוז איינפלאנצן א בוים, די ערד ווערט דורך דעם פעטער און בעסער, איך וועל איינמאל איינפלאנצן נאכאמאל, די ערד באקומען א כח, יעצט קען איך שוין איינפלאנצן דאס ביימל וואס איך וויל. זאגט ער די בית מקדש השלישי וואס איז מעשה ידי פון הקדוש ברוך הוא פון קודשא בריך הוא כביכול, די ערד קען נישט סובל זיין די גרויסע קדושה פון בית מקדש השלישי, האט מען געמוזט אויפשטעלן א בית מקדש, געשטאנען 400 יאר, און מען האט געטון די עבודת הקודש. די ערד, די מקום המקדש האט באקומען א שמנת קודש, נאכדעם האט מען עס אויסגעריסן, נאכדעם האט מען אנגעפלאנצט א צווייטן, אויפגעבויט א צווייטן בית המקדש, ווידער געשטאנען א 400 יאר, די עבודת הקודש, הביאמו ותטעמו והב. ס'שטעלט זיך די שאלה, מ'האט אויפגעשטעלט א בית מקדש, ס'איז דא אן עזרה, ס'איז דא די היכל, ס'איז די קדשי קדשים, וויאזוי גייט אריין א בשר ודם טאקע דעם הייליגסטן טאג אין יאר יום הקדוש, קען א בשר ודם אריינגיין אין קודש הקדשים אז וואס איז אזוי נתקדש געווארן מיט אזא גרויסע קדושה, ווי איז דאס א מציאות אז א בשר ודם זאל קענען איבערטרעטן דאס מקום אריינגיין אין קדשי הקדשים? מען זיצט א גאנץ יאר און איז עוסק בתורה, די תורה בזאת יבוא אהרן אל הקודש, וויאזוי קען אהרן הכהן אריינקומען אל הקודש? בזכות התורה און די זכות פון די תורה וואס מען לערנט וואס די תורה הקדושה איז מלא קדושה האט אים משפיע געווען קדושה. יציאת מצרים שטייט אין זוהר הקדוש האט געלאכטן, ס'איז געווען א אור, ס'איז אראפגעקומען אור בהיר בשחקים, איז אראפגעקומען א הימעלישע לעכטיגקייט איז אראפגעקומען אויף דעם עולם השפל, אידן זענען געווען אין מצרים, ס'שטעלט זיך א שאלה, ווי האבן נאר אידן האבן מקיים געווען פסח, מצה און מרור, זיי האבן געגעסן אזא הייליגע מצוה, אריינגענומען אין זיך די מצוה, איז די מענטש נתקדש געווארן מיט א קדושה, האט מען געקענט אויסהאלטן די גרויסע קדושה וואס איז אראפגעקומען, די גרויסע אור וואס איז געווען דורך בשעות. זה עשה השם לי, דער טאטע האט אמאל געזאגט בגדתם עמי ביום ההוא, וואס הייסט ביום ההוא? ס'איז דאך נאכט, זאגט ניין ביי יענעם, יענע נאכט איז לעכטיג, ס'איז פונקט אזוי ווי בייטאג, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי, בעבור זה יגאלני, ובניסן עתידין ליגאל, דער אייבערשטער וועט העלפן דער גואל צדק וועט קומען במהרה נאך אין דעם חודש ניסן היי יאר. ס'וועט אראפקומען א אור חדש על ציון תאיר, ס'וועט אראפקומען דער גרויסע אור וואס כלל ישראל קוקט אזוי ארויס וואס וועט אראפקומען פון הימל אויף דעם עולם השפל, וויאזוי וועלן אידן קענען אויסהאלטן דעם גרויסן. קדושה וואס ס'ווערט אז אין משך הגלות זענען אידן געזעסן און געלערנט גמרא מיט תוספות, מ'האט זיך מייגע געווען אויף די תורה הקדושה, מ'האט באקומען א קדושה פון די תורה הקדושה, עט מען קענען סובל זיין דעם גרויסן תורה מחייהו. די אלע אידן וואס זענען היינט זיך צוזאמענגעקומען דא, זענען מסיים שוין מסכת עירובין, א גרויסע טייל איז עס שוין די דריטע מסכתא, און א טייל איז עס האט זיך אנגעשלאסן שפעטער. ס'איז רבי לומדי התורה, יעדע מסכתא וואס מען לערנט, יעדע סיום, קומט צו פרישע לומדים. ס'איז צו האפן אז צו די פרישע מסכת פסחים עט נרומם ווערן כבוד התורה בעולם ווי אידן וועט זעהן אידן בעלי בתים זענען זיך מייגע לערנען און חזר'ן און פארהערן זיך, ס'איז די שענסטע זאך, ס'איז א כבוד פארן הייליגן באשעפער, ס'איז א כבוד פארן נותן התורה, ס'איז א כבוד פאר די תורה הקדושה. ממנו יראו וכן יעשו, פון אונזער די די חבורות וואס אונז האבן מייסד געווען דא, סיי די חבורה פון תורתך שעשועי איז גופא, איך וועל נאר זאגן א ווארט, די פעטער זכרונו לברכה האט געלערנט אין די ישיבה מסכת פסחים, און ס'איז געווען בחורים וואס זענען זיך געגאנגען און מ'האט געלערנט און מ'האט זיי האבן זיך פארהערט מסכת פסחים, האט ער דעמאלטס האט מען דעמאלטס געזאגט אזא מין ברכה. די אלע בחורים וואס זיי לערנען מסכת פסחים און זיי חזר'ן מסכת פסחים זאלן נישט דארפן זיין קיין מחזיר על הפסחים, האט מען געזאגט זאל האבן עשירות, זאל נישט דארפן זיין זיין קיין מחזיר על הפסחים, ווינטשן די אלע אידן וואס זיי זיצן און זיי יעצט הייבן זיי אן צו לערנען און חזר'ן מסכת פסחים זאלן האבן גרויס העלפן ווי מ'האט געזאגט מניסן נגאלו ובניסן עתידין ליגאל, מ'זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה, מ'זאל האבן א חג כשר ושמח. מיטן בענטשן ווערט מכובד הרבני הנגיד רבי יצחק וואלף פיליפ צו זיין שבע ברכות נאכן בענטשן, און נאכן בענטשן נעמט מען ארויס טישן און זיך ממשיך זיין מיט די. רבותי!